cie fangx bung saauv lomc loz-haaix. Ih hnoi yaac aengx mingh nziaauc yaac nzunc. Camv nor, siemx nor. Liemh yie mbuo, liemh yie mbuo i laanh duqv siemx mbuo. Yie mbuo i muoz zoux i laanh. Gorngv haaix nyungc gorngv hlo deix maah. Mv doic mv zeiz a'loc longc wuov norm fai? Njapv haaix aac? Yie mangc mv buatc ninh. Mbuo yie buonc haaix jieqv ninh mbuo gorngv maengh aac. Meih nongc norm maaiz ziux. Mv zeiz, naaiv yie nanv daaih nqapv fangx, bungx faaux wuov ngaaic lungh faaux Facebook. Wuov ngaaic wuov. Nqapv fangx. Ih hnoi yie mbuo aengx guangc jienv gong faaux mbong. O, hnangv meih mbuo maaih jienv mbong nyei maah. Mbuo mangc gaax. Meih mingh haaix? Liemh mv ko lo. Hnangv maengx wuov. Cảnh đẹp thế. Nhanh lên, đi. Ôi, đường trơn thế. Chạy nhanh lên. Mệt quá. Biauv ơi! Gorngv diuc siang-nzung se. Nếu các bạn thấy gái đẹp gái xinh thì nhớ cho một cái like và cho một cái subscribe, nhớ đăng. Cho một like, một đăng ký nhé, nếu cảm thấy hay. Cho một like, một đăng ký nhé. Diễn viên mà, phải thấy. Diễn viên tôi từ hồi sinh ra. Mệt ơi là mệt. Đến đây có thể đi trước được rồi đấy. Mời. Hai nhá. Không đi thì thôi, kệ. Ấy. Hôm qua yie đái à? Yie haiz mbuo gorngv jaax duqv, yie yiem mbuo jaax duqv mv dingh yaac. Gong daaih. Oi yo, maaih fiem, maaih fiem maaz lomh buonc. Naaiv meih njamv yie. Oi yo, yie nanv nor. Quá ít thôi, hết pin. Yie mbuo daaih taux naaiv daaih loh, maaih dorngx zueiz longx nyei. Ndortv deix naaiv ngaam njiec cie daaih. Zueiz gorngv cie maiv gu'kuotv laiv liuz. Benx nyanc maiv? Mv deix mbuo nyanc nyei. Saax zueih sung liuz aac. Gorngv hopv wuom, hopv nyungc wuom maaih gengh zueiz maiv? Gorngv meih mv nqemh yie jomc, mbuo gunv gengh yie hopv lorz hnangv, yie mv lorz hnangv, hopv liuz maiv hmien nzueic nzueic nor, za'baih ngaaic haaix baac ndiev cuotv biei nor. Daaih loh. Oix saaux maiv daaih oc. Weic, daaih oc. Yie daaih mbuo mbei loih oc. Naaiv laanh ndoih ndienh daaih. Ndau maaih mienh mv ziux gunv ziux mienh. Ziux liemh janx ga'jiex laaix. Yie beiv yie ziangx mv oix ndiev aav mbuo naaic. Haaix dauh mbuo mv mingh ziux, mbuo daaih gunv daaih ziux yie hnangv. Bungx gaaix aac. Chào ơi. Chào ơi. Seng ơi. Guai mienh smile. Biauv haih ndiev. Biauv haih aac. Heh heh, naaiv se. Đẹp như tiên luôn. Hello nha. Ủa chào. Seng ơi. Nyei benx naaiv haaix laaix? Hmien jorm nor. Zeiz doic jiex qangx maaic wuov deix mbuo maiv mbuo gorngv, mv deix mbuo zeiz doic jiex qangx maaic wuov deix gorngv haaix baac. Faaux loh.